ndife Crazy Buses pamene tikupitirira kukupatsani maulendo abwino kuyambira pa 1 May 2020 sitimayimanso ku Mbowe filling station. Ku Blantyre timanyamukira pa Old Shire bus lines, ndipo ku Lilongwe kuyambira pa 1 May 2020 tidzinyamukira ndi kutsikira ku Gateway Mokoka. Nthawi zonyamukira basi ndi 7 mmawa, 1 koloko masana komanso 4 koloko madzulo. Mukafuna kudziwa zambiri tayimbani foni pa namba izi 0886 780 355 kapena 0886 780 356. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumuti Malawi. Obwande mukulichani tsopano? Chawango, landani mono chokera kwanu kunyasalande. Kaya zinthu zikuyenda bwanji kumeneko. Ukamba zaifa balani uno kwanu ayi ndithu ni momuja amwene. Sokuti betu dandaula kwenikweni. Paja ndikumakamba mobwereza kuti makono zinazi zikamachitika tinazolowera ndipo sitiwonanso zachilendo. Lero munilorenso nditayereka mtengo omwe aja akhweze basi zikamba kuti gulaso sitampa tsiku la lero. Kukwera basi zakhweze ndiye kuti mmapulumutsa kwambiri ndalama zanu chifukwa mmayenda bwino ulendo komanso ukafika nthawi yake. Komanso katumiza katundu pakhweze kuriya zonse zimakhala zili tayari chifukwa umadziwa kuti katunduyo akafikadi mu nthawi yoyenera komanso ali mmene anatumizidwira. Osati ukafikira milandu iyayi pepani sinatere ndezinatere iyayi achimwene ndimakambira ndamagetsi wangayo za anthu ochuluka kuno amene akhala kumangidwa pa nkhani zakatangale. Ndimakumbutsa naye kodi mukudziwa kuti nkhani zake zimangothera kuti awamanga koma mmene zimathera zakhala sakudziwika. Kwathu kuno pali milandu yambiri yokhudzaso anthu ambiri imene mpaka na pano mutu wake sumadziwika kwenikweni koma anthu anamangidwapo ntchito zawo zinatha kaye. Zimakhabe zinthu zotidulitsa mutu wazizwa kuti ndi mmene zinthu zake zikumachitikira kaya ndikupanga kwake ndikupanga bwanji kaya koma pena pake zimadzangooneka ngati nkhani zake ndikungofuna kuonongana mbiri pena pake. Mwene timakhala achangu kwambiri pomanga anthu koma kuti nkhani tikayimalize ku khoti kumakhala matatalazi. Mwanjira ina tumapalamula Ndeu imene matsiziro ake tumakaneka kuti ndiye tiyimaliza bwanji. Mwina mukudabwa kuti Obwande uli nkhani zimenezi ndiye mwachokera nazo sopati chachitika ndi chani kuti muyambe kuganiza choncho. Ayi ndithu ndimangolingalira za unyinji wa anthu amene akumangidwa pafupi sabata iliyonse pa nkhani zokhudza katangale ziphuphu mwinaso kugwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwika. Nzabwino inde koma kumbali inanso anzathu okhudzidwa ndi kafukufuku adzachita machawi kuti chilungamo chidziyenda ngati madzi. Ndikukhulupirira mukuyikumbukira inu nkhani yokhudza mabisiketi ku mapolisa athu mmene munthu wina adapambanira bizinesi yokagulitsa mabisiketi ku mapolisa athu. Zidadziwika maumboni anthu anaperekera koma mpaka pano amwene chilungamo sichinadziwikebe ndipo ndi mmene zikuonekeramo zoninso chingadzadziwike ndi ndakayika ndangotchulapo imeneyi koma pali milandu yambiri imene mathero ake samadziwika kuti kodi ndiye zinayenda bwanji. Kaya mwina mwake ife Obwande ndi Bwantasa wathu mwina zambiri sitimazitsata. Lero ndimangoti ndikumbutse tikamalingalira zomanga mayi ndi mwana tilingalirenso za nkhani zochuluka zimene mutu wake sunaoneke bwinobwino. Anthu wambafe tikufuna tikayamba Ndeu tidziyimaliza osati umangoisiya mmalere.
pamene zikumveka kuti make ndi mwana amatulutsa ndalama za nkhani kwathu kuno kumapita nazo mayiko akunja mapepala oyendawo ndi umayenda kuti tikugula simenti chonde tisangogwiritsa ntchito umboni wa m'maluwa changu pamalo chikufunika ndithu kunja mkwamvula uku tikamagwira mwana chifukwa cholembedwa kuti amagwira ntchito uku kubomaku pamene kuntchito uku samapitako koma amalandirabe ndalama za misonkho yathu osagwira ntchito na iliyonse tiye ndikhale ndi umboni okwanira za m'maluwa satitopetsa nduna zina zakale tikamazigwidzinga chifukwa zinkathandizira nawo kuzembetsa ndalama zathu ndi kupapita nazo kumayiko akunja ukabisa chonde pakhale umboni okwanira tifufuze bwinobwino kuti ndi nduna zake ziti zakale zimene zinkakwera ndege pafupifupi sabata iliyonse kawiri kutuluka kunja osati kukagwira ntchito za boma ayi koma ukabisa ndalama kumayiko akunja kuti zinthu zitati zavuta tikhalebe ndi pena pake pogwira tikamafufuza zimenezi tikhale tili ndi umboni izi zomangomangana pakumva za m'maluwa kenaka ndikumadzafufuza kuti kodi ndiye zidayenda bwanji tikupweteketsa ena ake osalakwa mbava zenizeni zimaba ndalama zathu nkumamwera mowa lero lino zikupitirirabe kumwa mowa pamene akulipira milandu yawo ndi ana osalakwa kumamangidwa nkhani zawo ena amwene zosakoma amwene kumamangati matemba ache Yomwe ena kungoyenda alipe ujeni nakamba mukati angapita icha za nkhani za ona mwankho ndi anzawo ena ku mtambontambo zoma ndiopsa kuti koma kodi zimenezi mathero ake zitha bwino mwati anthu asiyana kwabwino kumeneku paja adayitanidwa kuti akayankhe mulandu onena kuti bye atafunsidwa kuti afotokoze nchifukwa chani anazondosa zinthu zimene anali atawuzidwa kuti achite ndi munthu wamkulu Brazil-Americano paja kuyankha kwake kudali mwachidule anangoti bye zinakwiyitsa munthu wamkulu ndipo amayenera kuti akayankhe mulandu ndipo paja ndafotokoza mukati apita ija kuti zinthu zina zake zikamachitika zimakhala zoseketsa kwambiri amayenera kuyankha milandu pamaso pa mamulumuzana amene nawonso akumakhala ndi njala ya utsogoleri pena pake ndimangokhalabe munthu odabwitsika kuti zinthu zakezi zikuyenda bwanji kwenikweni zilipo zina zake zimene ifeyo tokha kuno kumudzi kuchikumbeni tikhoza kuziona opanda anthu ngati achina na magetsi kutiuza kuti Obwande kuti ndiye muganiza kuti inuyo zona mungakhale oweruza pa mulandu wanu omwe mungaweruze bwanji munthu amene mukudziwa bwino lomwe kuti tikhala tikupita kumasankho posachedwapa ndipo ameneyi ndi amene tikalimbane naye kwa ifeyo anthu ngati achina Bwantasa timuona ngati iyi ikhoza kukhala nkhani yachidule pazokha ndoda zimayenera kuzindikira nkhani iyi opanda kuchita kukawuzidwa ndona mwankho kuti kudi akuluakulu iniyo zona muganiza kuti mungagamule mlandu wanga mwachilungamo ndiye chinthu choseketsa kwambiri choti pafupifupi makosana onse amene akumvera nkhani ya nyamata na mwankho onse ndodziwa bwino za malamulo kuphatikizaponso Brazil-Americano amene anawatuma ndiye zimakhala zodabwitsa kuti akuluakulu kodi pamenepa iniyo simunapaunikire kukweratu pa mpando chifukwa choti mmagwiritsa ntchito mphamvu zanu kupondereza ena ake zikhoza ngokusokonezerani zinthu ndipo mtendere ukhoza kukhala wovuta kwambiri lero lino madala timu ya maphanke ikafuna kupatsana udindo ku mtambontamboku atakhomekera chinyamata zinthu ndiyesi zitha bwino ifeyo Bwantasa timuona ngati pakanali pano kumakhaso topanga ti mabwalo toti timve bwinobwino mulandu wa uje tiwaweruze ziyenda bwanji ndikuti anthawi amwene pano chikufunika ndi choti anthu apatsidwe mpata asankhe munthu amene akuona kuti akhoza kuwatsogolera pano pamene munthu wamkulu adzadzi akuoneka kuti azisiya akulimbana ndolo kumudzi pano ndi mnyamata wawo wa mfumu kumudzi amatsekula nawo kumanda nditize kuti athu topewerati timuona ngati msonkhano waukulu ndi umene ungathetse minyama yonse imene anyamata mtambontambo akumana nayo padakali pano osati kukakamiza anthu ena ake kuti avomereze mamadulira ena ake ometa phanke othira tsitsi lawo ufa mabatire kubisa imvi kuti lisaonekere lidzionekabe lobiriwira komanso chinthu china chimene ndaphunzirapo m'moyomu ndi choti chilichonse chimene umadzakolola amwene ena ake nthawi imene zikuyenda anali madolo osokoneza mipingo ya anzawo podzala mbewu ya mgawaniko lero chipasupasu chabwera kumbali yawo tsopano zomwe zija amachita kuvina zikamachitikira ena zija nawonso lero zikuwachitikira
zimatero tu ujeni zachese tisakamba bwino lomwe mtsogolomo chifukwa sizoona kuti anthu adzipambana chifukwa choti wina wake wawakondera wapereka red card isi sizoona yosamveka yayi zimene zija ukhala kuchikumbeni kuno ndithu wina akanachoka chothawa amwene mukuti chani kodi Zambidzi United hayi zisiyena amwene zimenezo uli mnakhala bwanji ino mavuta amwene ish hayi life ni nchoncho longinivo Obwande tata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Obwande mavuta kunyasalande sunga mpenzi